Om Swastiastu. Rahajeng tengai alit-alité makasami, punapi gatra? Dumugi sami kénak rahayu nggih. Ring patemon rahinané mangkin, iraga jagi ngranjing ring materi baru nggih, pelajahan 3, inggih punika luir suagina. Nggih, napi nika luir suagina? Luir suagina punika kegiatan atau kewajiban sehari-hari. Nggih, alit-alité patut uning napi manten kegiatan sehari-hari ring jero utawi ring sekolah, nggih. Nggih, suagina ring jero. Sané kapertama nika bangun tidur, ya. Bahasa Balinya matangi. Nggih. Raris suagina ring jero malih setelah bangun, ya, rapikan tempat tidur, melipat selimut. Yéning basa Balinyané nampihang saput. Selanturnyané sesampuné alit-alité nampihang saput, raris sikat gigi, nggih, masikat gigi. Raris selanturnyané wusan masikat gigi, alit-alité mandi. Nggih, basa Balinya mandi nika masiram. Raris, yéning sampun wusan mandi utawi masiram, alit-alité nganggén baju utawi memakai baju atau dalam bahasa Balinya makuaca. Setelah itu, sisiran, ya, masuah bahasa Balinya. Biar rapi rambutnya, nggih. Raris setelah itu makan, dalam bahasa Balinya ngajeng. Setelah itu, alit-alité berdoa utawi sembahyang sesuai dengan agama dan keyakinan alit-alité. Nggih, niki wénten enam agama. Bagaimana cara sembahyang? Raris, setelah itu berpamitan, ya, atau mapamit dalam bahasa Balinya untuk berangkat ke sekolah. Nggih. Selanturnyané raris berangkat, nggih, utawi ngranjing ke sekolah. Ring margi alon-alon, nggih, mangda selamat sampai di sekolah. Nah, yéning sampun, ya, itu sampai berangkat. Nah, malih suagina ring jero maplalian, nggih, bermain di rumah. Kemudian membersihkan rumah utawi mareresik ring jero. Ya, membersihkan rumah biar bersih, pang kedas. Ini juga salah satu suagina, nggih. Raris alit-alité mabalih TV, ya, atau menonton TV. Kemudian belajar juga di rumah, ya. Belajar tidak hanya di sekolah, tapi juga di rumah. Ini juga kewajiban di rumah. Kemudian tidur, ya, tidur malam itu penting. Jangan ada yang bergadang, ya, ini juga merupakan suagina di rumah. Nah, mangkin napi manten suagina ring sekolah? Nggih, belajar. Nggih, niki paling utama, belajar. Di sekolah tempatnya belajar, nggih. Melajah. Raris membersihkan kelas. Nggih, yéning di sekolah pasti wénten kelompok piket, nggih, mareresik ring kelas pang nyaman utawi nau melajahnyané, nggih. Raris bersalaman dengan guru nika penting, nggih, untuk menghormati guru yang telah mengajar kita di sekolah. Di rumah pun pateh, nggih. Raris wénten suagina ring sekolah malih bermain, ya. Di sekolah juga ada waktunya bermain ketika istirahat atau memang sedang dalam keadaan perayaan napi, nggih. Nah, niki masandekan ring sekolah, nggih, mabelanja ring kantin, ya, istirahat ketika selesai menerima pelajaran. Nggih, nika suagina ring jero lan ring sekolah, nggih. Nah, mangkin alit-alité niki Ibu wénten soal lima. Karena buku latihan bahasa Bali masih dikumpul, silakan dikerjakan manten di buku catatannya, nggih. Nggih, asapunika pembelajaran basa Bali ring rahinané mangkin, ngindikang indik luir swagina, dumugi alit-alité ngresep napi sané sampun atur Ibu, dan tetap semangat belajar di rumah, tetap jaga kesehatannya nih nggih. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.